Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 9 Oktober 2021. Batang berita. Ex-Tuai Kunsil Aum Parlimen, Tan Sri Dato Sri Abang Ahmad Urai Dato Hakim Abang Muhyiddin nyadi orang keterubah ari 1326 iku penerima pangkat basa negeri nyerumba hari pengada ke 85 taun Tuai Pemegai Menua TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud sehari tu tadi. Tan Sri Dato Sri Abang Ahmad Urai nerima pangkat basa Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak ti mai gelar Dato Amar. Bela nerima pangkat basa ke sama nengah chara posthumous iya nya ex-Kaban Kabinet Keterubah Sarawak, Niang Dato Sri Pengiran Hipni Pengiran Anu. Nangkan ke nya Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Malaysia, Datuk Seri Nancy Sukri, Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin, Luyar Besai Negeri Datuk Talat Mahmood Abdul Rashid, Sekretari Wang Negeri Datuk Doktor Wan Lizolman Wan Omar enggau Chairman KKB Engineering Berhad Datuk Khoo Kang Beng nerima pangkat Panglima Negara Bintang Sarawak ke mai gelar Datuk Seri. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Ukas, Abdullah Saidol enggau Chairman Eksekutif Grup Shin Yang, James Ling Lu Kiong bela nerima pangkat Panglima Gemilang Bintang Kenyalang ke mai gelar Datuk. Udah nya bisi 13 iku agi nerima pangkat Jasa Bakti Sarawak ke mai gelar Datuk baka ke diayanka tu. Urung 17 iku agi mega nerima pangkat Panglima Setia Bintang Sarawak ke mai gelar Datuk iya nya. Berebak enggau nya bisi empat iku nerima Johan Perkhidmatan Cermelang iya nya Direktor UKA Samad Junai, Abdul Rahman Sebli Logo, Elias Senusi, Nicholas Sia Yit Shing enggau Hang Tuah Merawing. Pangkat basa ke bukai ke bisi disuaka iya nya Johan Bintang Sarawak, JBS, mungkur tujuh penerima, Johan Bintang Kenyalang, JBK, 16 penerima, Pingat Perkhidmatan Cemerlang, Emas, PPC, 18 penerima Pegawai Bintang Sarawak, PBS, 44 penerima Pegawai Bintang Kenyalang, PBK, 101 penerima Pingat Perkhidmatan Bakti PPB, 177 penerima Ahli Bintang Sarawak, ABS, 253 penerima Ahli Bintang Kenyalang, ABK, 155 penerima Pingat Perkhidmatan Terpuji Engkeraju, PPT, 260 penerima enggau Bentara Bintang Sarawak, BBS, 251 penerima. Berebak enggau nya bisi 38 iku nerima pangkat Basa Negeri Sarawak nyerumba pengawa beradat ke diatur ba Kompleks Kunsil Negeri Dun Sarawak sehari tu tadi. Siku ari penerima pangkat Yang Amat Mulia Bintang Sarawak, Panglima Negara Bintang Sarawak iya nya Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Dato Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah iya chukup gaga ati laban udah diberi pangkat basa nya. Memang gembira lah kerana diberi anugerah. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih lah kepada Tuan Yang Terutama Tun kerana telah menganugerahkan pingat pada hari ini, pingat PNBS, dan juga yang mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kerana telah mencadangkan nama saya untuk menerima pingat pada hari keputeraan Tuan Yang Terutama pada yang ke-85 tahun hari ini. Ya. Datuk Seri Abdul Karim madah munyi nya maya dirandau pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, pengudah tembu pengawa nya. Pia mega Menteri Muda Pekara Korporat enggau UKAS, Datuk Abdullah Saidol ti nerima anugerah pangkat basa Pingat Panglima Gemilang Bintang Kenyalang bela meri terima kasih ngagai perintah negeri laban udah nganjung nama iya nerima anugerah nya. Saya bersyukur dan terima kasih kepada kerajaan negeri kerana mencalonkan saya untuk anugerah ini. Tetapi saya tujukan penghargaan ini terutama sekali kepada warga kerja di pusat khidmat saya yang banyak membantu dalam tugas saya dan juga sukarelawan di kawasan yang banyak juga membantu secara langsung atau tidak dalam saya menjalankan amanah saya di kawasan dan tanggungjawab-tanggungjawab yang lain. Dan penghargaan ini memberi semangat kepada saya untuk terus bekerja dengan lebih baik lagi. Dan juga saya harap terima kasih juga kepada semua warga UKAS yang juga mendukung dalam meringankan sikit tanggungjawab saya dalam menjalankan tugas saya. Yes. Ku iya, tanda basa nya mega deka meri peransang ngagai iya terus gawa enggau manah sereta meri terima kasih ngagai semua pengereja pengawa UKAS laban udah meri sukung sereta ngelempung ke tating pengawa iya dalam bejalai ke pengawa. Pia mega jaguh terjun menua Datuk Pandelela Rinong ke baru nerima pangkat Panglima Setia Bintang Sarawak PSBS ngaku diri berasai kesal tang chukup temegah enggau pemeri kelai basa nya lalu ngarap ke iya deka meri peransang ngagai iya neruska pemujur ba pengawa terjun. Oh, memang nervous lah masa nak ambil tu. Tapi lepas dapat tu rasa macam lega lah. And rasa bangga dapat pengurniaan daripada TYT, especially on his birthday as well. Saya harap ini akan memberikan lebih banyak motivasi kepada saya untuk terus berkejaya dalam sukan terjun. Dulu ari nya TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini iya Toh Puan Dato Patinggi Raghad Kurdi Taib bela datai ba pengawa beradat ke diatur ba laman DUN Sarawak. Bela bisi datai kia Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bini iya Datin Patinggi Datuk Juma'aini Tuanku Bujang. Pengawa nya dipun ke enggau baris meri basa ari raban soldadu Malaysia ATM sereta disempulang raban pancaragam Gerempung Polis Diraja Malaysia PDRM nimbak ke meriam chara beradat ba tebing Sungai Sarawak sereta pengawa mandang ke penerebai bilun enggau bal soldadu langit Diraja Malaysia TUDM. Pengawa nya dirichahka agi enggau pengawa pemandang khas Sada Pemanah Sarawak ti mantai ke daya idup rayat pupu bansa ba Sarawak. Udah nya pengawa ditampung enggau atur meri pangkat basa negeri Sarawak, pengawa ngirup begulai, pengawa beradat rasmi sereta pengawa merarau. Berita udah tu, urung 19 iku orang berikan nerima kereban dikena berikan ari Perintah Negeri nengah Opis Betanam Betupi Negeri Sarawak. Sida tu nyengkaum peranak Kampung Munggu Kopi, Kampung Lintang Baru enggau Kampung Tanah Putih. Maya bejaku ba pengawa nyuak ke kereban bantu nya ungkup DUN Tarat kemari, Menteri Muda Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Dato Roland Sagah Wee Inn madah genap penerima deka nerima kereban bantu dikena berikan berungkus RM2,000. ADUN Tarat nya mega madah penyampau semua kereban bantu ke disua ngagai bala penerima nya berungkus RM38,000. Berebak nya iya ngelalau sebarang orang ke bedau ngerejista diri nyadi orang berikan patut ngerejista diri ba Opis Betanam Betupi Negeri Sarawak. Kenu ku iya raban orang berikan ke udah ngerejista diri bisi nerima allowance ninting bulan ari Perintah Besai sepenyampau RM250 sebulan kenyau 2021. Kelimpah ari nya ku iya Perintah Sarawak mega deka meri bantu RM300 sebulan maya musin landas ungkup raban orang berikan ke bisi ngerejista diri. Di Bukit Semuja, urung 20 buah rumah sembiang ari 20 genturung pendiau ba DUN nya nerima bantu set kereban munuh kuman, sengkabung mua enggau sabun jari nyerumba program Abas Ukas Siru ba Berambeh Center Ranchan kemari. ADUN Bukit Semuja John Ilus bisi datai sereta bejadika program nya sereta nyuak ke bantu ngagai bala chairman rumah sembiang. Ba pengawa nya John Ilus meri puji ngagai Ukas laban udah ngatur program ke chukup manah sereta mereti ke pekara ke benung nyadi. Ku iya, tanggung pengawa tuai komiti enggau chairman rumah sembiang chukup beguna dikena nentu ke peranak genturung pendiau terus ngasi ke SOP COVID-19 enggau ngemeranka daya idup chara baru. Iya mega ngena peluang nya nyuak ke banner pasal SOP COVID-19 ngagai bala tuai komiti ke bisi datai. Ngalih ngagai berita di Kabong. Adun Kabong Mohamad Chee Kadir bisi limpang ngulu licha khas nyerumba pengerami Maulidur Rasul 1443 Hijrah bepalan ba Masjid Ar-Rahman, Kampung Sesang kemari. Pengawa nya dipunka enggau sembiang solat Maghrib ditangkan licha ke dikenataika Al-Fadil Ustaz Atta Mostafa dikumbai Gaga Ati Enggau Penatai Rasulullah ditangkan sembiang solat Isyak. Berebak enggau nya, Adun Kabong bisi bejadika kelai nyuak ke 30 bangku ngagai Masjid Ar-Rahman Kampung Sesang, Masjid Lebai Mat Kampung Emplam enggau Surau Darul Taqwa Kampung Sungai Endot Kabong. Bangku nya asil pemeri sebuah gerempung ukai dikuasa perintah NGO sereta diarika Nur E. Fazwi Salleh nyuak ke bantu nya ngagai masjid enggau surau ke udah dipilih ba sitak Dun Kabong. Nangkan ke nya bela bisi disuak iya nya Geran Projek Mit Menua Pesisir MRP Adun Kabong ngagai pengari penyanding penemu Klinik Pengerai Nyambor sepenyampau RM5,000. Kelimpah ari nya bisi lapan veteran serdadu ke udah dipilih nerima bantu barang pemakai nengah program MINDEF, Siru enggau program Bela Betulung Malaysia. Dikena ngujungka berita, Tuai Raban Bansa enggau Tuai Rumah KMKK bejalaika tanggungpengawa nyadi jematan komunikasi antara perintah enggau rayat. Sapit Residen Bagi Menua Bintulu, Husaini Hakim madah, sida bejalaika tanggungpengawa lebih agi ngelalau rayat pasal atur pengawa standard SOP enggau nerangka pasal pengelekai Covid 19 ngagai nembiak redak sida. Iya madah munyi nya ba Program Polis Komuniti 2.0 Pelilih Bintulu pasal SOP Covid 19, atur ke patut nyema nemu diri positif tauka nyadi kontak semak ngagai pesakit tauka orang ke udah positif Covid 19 di Auditorium BDA kemari. Kenu ku iya, program seratu bebida enggau Polis Komuniti 1.0 ke dipenyadi kenyau 18 Mac taun nyin kemari, kelebih agi ngagai pengawa matau SOP ke raban mensia mayuh sepanjai maya. Kenu ku iya, program nya mega ngemeratka SOP ke patut digaga nyema udah nemu diri positif ari pemutus peresa RTK, antigen tauka beperesa kediri. Ku iya, ba renggat deka ngalih ngagai endemik enggau renggat empat dalam pelin penyuman menua, raban KMKK patut regas nyibar penerang ngagai rayat lebih agi ngaul sida positif Covid 19 awakka enda kelalu irau tang terus nitihka SOP ke udah dipadah. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Sima Tawing enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin Ukas malam tu, kami raban Ukas deka meri Selamat Hari Pengada ke 85 ngagai Tuai Pemegai Menua TYT Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Lalu pia mega, anang ingat nitihka SOP nagang pengelekai Covid 19, kitai nyaga kitai. Jaga Sarawak, intu Sarawak. Selamat malam.